Będzie rower, o. Mam fajkę. O, Dawaj. Tak. dupa kurwa boli, kurwa ty. Ja Lałeś kiedyś browara na kiblu? Na drodze? Wyjazdowej? Daj mi gula, tam jeszcze został. O się? To nie jest śmieszne, bo teraz szamon sobie nie wyciągnie. Sam ponurek. Kurwa, ej. Dobra, idźcie tu. Jak jebie! Kurwa ty. Jesteś debilem. Ej, Forsan kurwa. Lewy kurde, Nie ma. wróciłeś. Nie. Kumasz to w ogóle co ten ziomek robi? Co robi? No przecież sra kurwa tutaj na podjeździe, zobacz kurwa dupę ma go. Dajcie mi się kurwa wysrać. Ja jebie. Teraz Czujesz jak wali gumę? Kalifornia. Jak tarmosikałem. Kurwa stąd ty, dobra? Pożegnaj się z nami. No i to syna ducha świętego